Me desperté con el sabor de su boca en la mía. Pero era un beso robado en la oscuridad. Uno que él negaría al amanecer. Pensé que el amor podía conquistar el odio de un país entero. Hasta que su mano me empujó contra la pared y susurró, esto nos destruirá a los dos. Y en ese instante, supe que mi corazón no era más que un arma cargada en las elecciones de Barcelona. Pensé que el amor era un refugio. Un lugar donde las sombras de la ciudad no podían alcanzarme. Hasta que esa noche en el ático de Gracia, con el rumor del tráfico subiendo como un latido ahogado, Gabriel me miró con ojos que ardían de pánico y deseo. Diego. No podemos seguir así. Dijo. Su voz ronca como el viento del Mistral que azota las ramblas en invierno. Yo. Con el pecho apretado como un puño. Solo pude asentir. Porque sabía que tenía razón. Pero el silencio que siguió fue peor que cualquier grito, fue el silencio de un hombre que se ahoga en su propia verdad. Me llamo Diego. Tengo 32 años. Y vivo en Barcelona desde que era un crío flaco huyendo de un pueblo en Castilla donde los hombres no se miran dos veces sin que el cura levante la ceja. Soy diseñador gráfico. De esos que sobreviven a base de freelance y cafés en el Born. Dibujando logos para startups que sueñan con ser el próximo unicornio catalán. Mi vida era predecible, mañanas en el estudio con vistas al Parc de la Ciutadella. Tardes perdidas en el Magba contemplando arte que grita lo que yo callo. Y noches solitarias en un piso compartido en Poblenou. Donde el metro retumba como un recordatorio de que la ciudad nunca duerme. Pero yo sí. Solo. Hasta que llegó Gabriel. Lo conocí en una manifestación por los derechos LGTB en Plaza Cataluña. Hace 2 años. Él era el orador principal. Un joven político de 35. Con el pelo negro revuelto como las olas de la Barceloneta y una sonrisa que podía derretir el hielo de la política catalana. Representaba a un partido emergente. De esos que prometen igualdad pero susurran concesiones en los pasillos del Parlamento. Hablaba de amor libre. De familias diversas. Pero sus ojos, cuando se posaron en mí entre la multitud, decían algo más crudo, hambre. Esa noche, después del mitin, terminamos en un bar cutre del Raval. Bebiendo vermut barato mientras la gente gritaba consignas afuera. Eres el único que me mira como si no fuera un cartel electoral. Me dijo. Su rodilla rozando la mía bajo la mesa. Yo. Que siempre he sido el que se esconde. El que dibuja sus deseos en bocetos que quema al amanecer. Sentí que el mundo se abría como una grieta en el asfalto caliente. Hablamos hasta que el bar cerró. De cómo Barcelona, con su orgullo gay en el Eixample, aún es una trampa para los que amamos en secreto. Él, con su carrera ascendente. Yo, con mi libertad precaria. Al final, en la puerta, me besó. Fue breve. Eléctrico. Como un rayo en una tormenta de verano. Desde entonces, fuimos amantes en las sombras. Encuentros robados en su apartamento en Sarriá, donde las cortinas gruesas bloqueaban la luz del sol y los vecinos chismosos. Él llegaba exhausto de sesiones en el ayuntamiento, oliendo a colonia cara y a estrés. Y yo lo esperaba con una botella de cava y dibujos a medio hacer de su rostro. Esos que nunca mostraría. Nuestros cuerpos se enredaban como las calles laberínticas del barrio gótico, intensos. Impredecibles. Llenos de curvas que llevan a callejones sin salida. Pero siempre. Al final. Él se vestía deprisa. Mirando el reloj como si el tiempo fuera un enemigo. Mi imagen.
Diego. Si esto sale, mi partido me crucificaría. Yo lo entendía. O al menos lo intentaba. Gabriel venía de una familia conservadora de Girona, donde su padre era un empresario textil que donaba a causas independentistas pero rezaba el rosario los domingos. Su madre, una mujer de pelo teñido y crucifijo al cuello, lo había educado para ser el hijo perfecto, ambicioso, heterosexual, el futuro diputado que uniría Cataluña al mundo. Pero Gabriel era un torbellino interno. Un hombre que citaba a Lorca en privado y firmaba leyes progresistas en público. Amaba su carrera más que a mí. O eso me decía mi cabeza en las noches solitarias, cuando el mar lejano rugía como un amante rechazado. Nuestra relación era un equilibrio precario. Como caminar por la cornisa de Montjuïc con los ojos vendados. Yo le daba todo, mi tiempo, mi silencio, mis dibujos que él guardaba en un cajón como trofeos prohibidos. Él me daba fragmentos, un fin de semana en Sitges, disfrazados de amigos, besándonos en la playa al anochecer, promesas susurradas de un día lo haremos oficial. Pero el día nunca llegaba. En cambio, llegaban las elecciones municipales. Gabriel se convirtió en el rostro de la campaña, carteles por toda la ciudad con su mandíbula cuadrada y el lema Barcelona para todos. Todos. Menos nosotros. Una noche, después de un debate televisado donde defendió el matrimonio igualitario con una pasión que me hizo llorar solo en mi sofá, llegó a mi piso ebrio de victoria y de cava. Diego. Y sí. Empezó. Sus manos temblando en mi cintura. ¿Y si nos casamos? No de verdad. Claro. Solo. De nombre. Para callar las lenguas. Mi partido necesita que parezca estable. Familiar. Tú serías mi prometido oficial. El que aparece en las fotos. Te pagaría. Te daría un piso mejor. Sería temporal. Me quedé helado. El corazón latiendo como un tambor en las fiestas de Gracia. ¿Prometido de nombre? ¿Un trofeo para su ascenso? Gabriel. Eso es. Prostituir lo nuestro. Él se apartó. Los ojos vidriosos. Es supervivencia. Amor. En esta ciudad de fachadas brillantes y sótanos podridos. ¿Qué más podemos hacer? Piensa en el dinero. En la estabilidad. ¿Y cuando gane? Cuando sea diputado nacional. Entonces sí. De verdad. Dudé. Barcelona me había masticado antes, trabajos perdidos por ser demasiado sensible. Amigos que se alejaban cuando confesaba mis noches con hombres. El dinero sonaba a salvación. Asentí. Y sellamos el pacto con un beso que sabía a ceniza. Semanas después, los periódicos locales anunciaron nuestro compromiso, el prometedor político Gabriel Ruiz y su pareja Diego López. Un amor que inspira. Las fotos nos mostraban sonrientes en la fuente de la Virgen de Montjuïc. Mi mano en la suya. Pero sus ojos miraban a la cámara. No a mí. La ciudad aplaudió. Sus donantes lo felicitaron. Yo. En cambio, empecé a sentir el peso del anillo falso en mi dedo, un oro barato que quemaba como una marca. Cada evento social era una farsa, cenas en el W Hotel donde yo sonreía mientras él coqueteaba con asesoras. Fiestas en el Poble Sec donde sus compañeros me palmeaban la espalda diciendo, «¡Qué suerte tienes!». Un hombre de verdad. ¿Y en privado?
Nuestros encuentros se volvieron mecánicos. Como si el secreto nos hubiera robado el fuego. Él llegaba tarde. Exhausto. Y yo fingía dormir. El resentimiento creciendo como hiedra en las paredes húmedas de mi nuevo piso en Eixample. Pero el verdadero veneno era la duda. ¿Me amaba? ¿O era yo solo un escudo? Una noche. Después de una gala en el liceu donde bailamos un vals torpe para las cámaras. Me confesó en el taxi de vuelta, mi padre me llamó hoy. Dice que esto es lo mejor que me ha pasado. Un compromiso estable. Como Dios manda. Su risa fue amarga. Pero sus palabras me cortaron. ¿Estable? ¿Como Dios manda? Yo era el hereje en su altar político. Aún así. Aguanté. Por él. Por el amor que aún latía bajo la piel. En esos momentos robados cuando me susurraba poemas de Espriu al oído. Pero el dolo empezó a filtrarse. Lento como la lluvia en las tejas de la Sagrada Familia. Sus llamadas se espaciaron. Excusas de campañas. Yo pasaba noches dibujando su rostro envejecido por el estrés. Preguntándome si valía la pena ser un fantasma en su vida pública. Entonces, llegó la primera grieta. Una periodista del periódico. Una mujer astuta con ojos de halcón. Me acorraló en una cafetería del Gothic. Diego. ¿Es verdad que Gabriel tiene una aventura? He oído rumores. De una novia secreta. Mi mundo se tambaleó. ¿Aventura? ¿Novia? Negué con la cabeza. Pero el veneno ya estaba inyectado. Esa noche. Lo confronté. Él lo negó todo. Juró por su carrera. Pero sus ojos evadían los míos como un ladrón en las Ramblas. Desde entonces, el silencio se volvió arma. Él se refugiaba en mítines. Yo en mi estudio. Trazando líneas que se rompían como nuestras promesas. Barcelona. Con su luz implacable. Iluminaba cada mentira, las fotos en Instagram donde posábamos como pareja ideal. Los amigos que me preguntaban en susurros si era feliz. No lo era. Pero el orgullo catalán. Terco como el rock del Tibidabo. Me mantenía atado. Hasta que la grieta se convirtió en abismo. Los días se volvieron un ciclo vicioso. Como el tráfico en la ronda de Dalt a hora punta, lento. Asfixiante. Lleno de bocinas que gritan frustración. Gabriel se hundía en su campaña. Apareciendo en mi vida como un cometa errático, brillante por un instante. Luego oscuridad. Yo. Meanwhile. Me convertía en el prometido perfecto en público, asistía a eventos en el Palau de la Música. Sonriendo para las fotos mientras él discurseaba sobre tolerancia. Míranos. Decía él al micrófono. Su mano en mi hombro como una garra. Diego y yo somos la prueba de que el amor vence barreras. La multitud aplaudía. Pero yo sentía náuseas. El estómago revuelto como el mar en tormenta frente a la Barceloneta. ¿En privado? El amor se pudría. Nuestras noches eran raras. Y cuando ocurrían, eran frías. Él llegaba oliendo a perfume femenino de alguna cena de donantes. Y yo lo besaba con rabia contenida. Mordiendo su labio hasta que gemía. ¿Qué te pasa? Preguntaba. Apartándose. Nada. Mentía yo. Solo el estrés. Pero era más, era el peso de ser invisible. De ser el adorno en su ascenso.
Dibujaba compulsivamente, su rostro fragmentado en 1000 pedazos. Como un mosaico roto del Parkwell. Mis amigos. Esos pocos que sabían la verdad, un barista queer del café de L Opera y una drag queen del Apolo, me decían, Diego. Sal de ahí. Eres más que un anillo falso. Pero el miedo me paralizaba. ¿Y si lo perdía todo? El piso que él pagaba. La estabilidad que Barcelona me negaba a un freelance como yo. La presión crecía en capas. Como la cal viva en las fachadas del Eixample. Su familia llegó de Girona para una cena familiar en nuestro piso, el mío. Pero fingido como nuestro. Su madre. Con su pelo cardado y un collar de perlas que gritaba vieja escuela. Me miró como a un insecto exótico. ¡Qué modernos sois los jóvenes de Barcelona! Dijo. Sirviéndome paella con manos temblorosas. Su padre. Un hombretón de bigote gris. Gruñó algo sobre valores tradicionales mientras bebía vino tinto como si fuera antídoto. Gabriel. Tenso como una cuerda de guitarra. Me apretaba la mano bajo la mesa. Pero sus ojos suplicaban silencio. Hablamos de política. De la independencia. De todo menos de nosotros. Cuando se fueron. Él se derrumbó en el sofá. La cabeza en mis rodillas. Lo aguantas por mí. ¿Verdad? Eres mi salvación. Lo abracé. Pero el resentimiento burbujeaba, ¿salvación? Yo era su prisionero. Las humillaciones menores se acumulaban como basura en las calles después de una manifestación. En una fiesta de partido en el Hotel Majestic. Un colega suyo. Un concejal con aliento a coñac. Me arrinconó en el baño. Oye. Diego. Gabriel es. Ya sabes. ¿De los nuestros? Porque si no. Estás perdiendo el tiempo con un hetero reprimido. Reí. Pero el golpe aterrizó. Esa noche. En la cama. Le pregunté directamente. Él se revolvió. Sudando. No seas paranoico. Es política. Amor. Solo política. Pero sus negaciones eran huecas. Como el eco en la Catedral de Barcelona. Empecé a espiar. No por desconfianza. Sino por desesperación. Revisaba su teléfono cuando dormía, mensajes de Marta la asesora con emojis de corazones inocentes. Llamadas a números desconocidos a medianoche. Nada concreto. Pero suficiente para que el veneno se filtrara en mis venas. Caminaba por las Ramblas solo. Viendo parejas reales, hombres tomados de la mano sin miedo. Mujeres besándose bajo los faroles, y me preguntaba por qué nosotros no podíamos ser eso. Barcelona. La ciudad del orgullo. Me hacía sentir como un exiliado en mi propia piel. Una tarde de lluvia torrencial. Como esas que inundan el Raval y convierten las calles en ríos de secretos. Recibí una llamada anónima. Una voz distorsionada. Quizás un rival político, pregúntale a tu prometido por la chica de Madrid. La que lo espera en el hotel cada viaje. Colgué. El corazón martilleando como el trueno sobre Montjuic. Esa noche. Lo esperé despierto. El piso oliendo a humedad y a mi propia ira. ¿Cuándo entró? Con el traje arrugado y una sonrisa cansada. Lo enfrenté. ¿Quién es ella? Silencio. Luego, Diego. No es lo que piensas. Es estrategia. Para desviar rumores.
Estrategia. La palabra me golpeó como un puñetazo en el estómago. ¿Y yo qué soy? ¿Otra estrategia? Gritamos por primera vez. Él lloró, jurando que me amaba. Que todo era por el bien mayor. Yo, con las lágrimas quemando, le dije, el amor no es un cálculo electoral. Se fue al amanecer, dejando el anillo sobre la mesa como una sentencia de muerte. Pasé días en cama. El mundo reducido a las grietas del techo. Recordando cómo nos conocimos, dos almas perdidas en una multitud que gritaba libertad. Pero la libertad. En Barcelona. Tiene precio. Poco a poco. Salí del pozo. Volví al estudio. Dibujando con furia, viñetas de un político con máscara. Un amante con cadenas. Mis amigos me arrastraron a una noche en el Harlem Club, donde la música techno ahogaba el dolor y cuerpos sudorosos recordaban que el deseo no miente. Besé a un desconocido. Un turista de ojos azules. Y por un momento. Fui libre. Pero el fantasma de Gabriel acechaba, sus carteles por toda la ciudad. Su voz en la radio prometiendo cambio. Semanas después. Me invitó a una reconciliación. Perdóname. Dijo en un café del Born. Sus manos temblando sobre la mesa de mármol. Fue un error. Una noche de debilidad. Te necesito. Diego. Las elecciones están cerca. Y sin ti. Soy nada. Lo miré. El hombre que amaba reducido a un niño suplicante. Asentí. Porque el corazón es traidor. Y volvimos. Pero el daño estaba hecho, cada caricia ahora tenía espinas. Cada promesa un eco de duda. La campaña se intensificó. Y con ella. Mi rol de trofeo. Apariciones en TV3. Donde nos preguntaban por nuestra historia de amor. Y yo mentía con una sonrisa que me dolía en los músculos. ¿En privado? Él se volvía distante. Obsesionado con encuestas. Si gano, todo cambiará. Repetía como un mantra. Yo asentía. Pero por dentro. Una voz susurraba, cambiará para nosotros. ¿O solo para ti? El dolo se acumulaba. Invisible pero pesado. Como la niebla que sube del puerto en invierno. Aguantaba por amor. Por lealtad. Por el miedo a la soledad en una ciudad que devora a los débiles. Pero cada noche. Solo en la cama. Sentía como mi alma se agrietaba. Gota a gota. Como el agua erosionando la piedra de las murallas romanas bajo la ciudad. El verano de Barcelona llegó como un horno. El aire espeso con sal del mar y humo de barbacoas en las playas de la Nova Icaria. La campaña de Gabriel alcanzaba su pico. Con mítines diarios en la plaza San Jaume que atraían multitudes sudadas y banderas ondeantes. Yo era su sombra leal, el prometido que sostenía el micrófono cuando él pausaba para beber agua. El que aplaudía más fuerte en las primeras filas. La gente nos adoraba, la pareja del año, gritaban los tabloides. Pero cada aplauso era un clavo en mi ataúd emocional. En las pausas. Él me susurraba, aguanta. Amor. Solo unas semanas más. Pero las semanas se estiraban como chicle. Y yo me sentía como un globo desinflándose. Vacío y frágil. La humillación se volvió rutina. Un veneno dulce que tragaba con el café de las mañanas. En una cena de gala en el Ateneo barcelonés.
Su mentor político, un viejo zorro con puros cubanos y acento de Tarragona, me tomó del brazo y murmuró: «Eres un buen chico, Diego. Mantén a Gabriel enfocado. Nada de desviaciones». Su guiño fue paternal. Pero sus palabras. Un cuchillo helado. Desviaciones. Como si mi amor fuera una enfermedad que curar con votos. Esa noche, en el taxi de vuelta, le conté a Gabriel. Él rió. Nervioso. Es un dinosaurio. Ignóralo. Pronto seré yo quien mande. Pero su risa no borró el ardor en mi pecho. Las noches de insomnio se multiplicaron. Me despertaba a las 3. Con el zumbido de la ciudad filtrándose por las persianas. Y lo observaba dormir, su rostro suavizado por el sueño. Sin la máscara de ambición. Lo amaba tanto que dolía. Un amor que me carcomía como la herrumbre en las rejas del Parc Zoológic. Empecé a terapia. En un centro LGTB del Raval. Donde una psicóloga con tatuajes de arcoíris me escuchaba sin juzgar. Diego. ¿Qué te retiene? ¿Miedo o amor? Miedo. Admití. Miedo a ser solo otro gay anónimo en Barcelona. Luchando por gigs en agencias que prefieren perfiles hetero-friendly. Pero el verdadero tormento era la invisibilidad. Gabriel. En su afán por parecer normal. Me excluía de decisiones, no me consultaba sobre discursos. No me invitaba a reuniones privadas. Una vez. Lo pillé en una llamada con su equipo: Diego es genial para la imagen. Pero mantengámoslo al margen de la estrategia. No queremos complicaciones. Colgué el teléfono que había dejado encendido. El corazón hecho trizas. Esa tarde. Caminé por el mirador de Colón. Mirando el mar infinito. Preguntándome si saltar borraría el dolor. No lo hice. Pero el pensamiento se quedó. Un huésped oscuro. Las presiones externas se cebaban. Su madre empezó a llamar más. Con consejos velados: Gabriel necesita herederos. Diego. Piensa en adoptar. O algo. Adoptar. Como si yo fuera un útero de repuesto. Su padre. En una visita sorpresa. Me regaló un libro de autoayuda cristiana, para fortalecer el matrimonio. Lo tiré al contenedor. Pero el gesto me marcó. En Barcelona. Donde el orgullo llena las calles de colores. La homofobia familiar aún apesta como alcantarilla destapada. Aguanté en silencio. Sacrificándome como un mártir moderno. Cocinarle cenas después de mítines. Planchar sus camisas con monograma. Fingir orgasmos en la cama para no agobiarlo. Cada acto era una ofrenda. Pero el altar se inclinaba. Y yo sentía cómo me deslizaba hacia el vacío. Mis dibujos se volvieron oscuros, autorretratos con ojos hundidos. Gabriel como un titiritero con hilos en mis extremidades. Un amigo. Al verlos. Dijo: esto es arte crudo. Diego. Muéstralo. Lo hice. En una expo pequeña del Born. Vendí 3 piezas. Y por un momento. Me sentí visto. Pero Gabriel. Al enterarse. Frunció el ceño: cuidado con los temas personales. Podría afectar la campaña. El resentimiento creció. Un fuego lento bajo la ceniza.
Empecé a salir solo. A bares queer del Gothic donde la música house me recordaba que el cuerpo aún vive. Besos fugaces con extraños. No por traición, sino por supervivencia. Una noche. Con un bailarín de ojos verdes. Casi crucé la línea. Pero volví a casa. Culpable. Y Gabriel ni se enteró, o fingió no hacerlo. Nuestra intimidad se redujo a roces mecánicos. Susurros de «te quiero» que sonaban a rutina. Entonces, el dolo alcanzó su punto de ebullición en lo pequeño. Una foto viral, nosotros en un evento. Mi mano en su cintura. Pero su mirada perdida en una mujer del público. Los comentarios en redes ardían, «qué pareja tan falsa». Gabriel merece una mujer de verdad. Él lo vio. Y en vez de consolarme, explotó, por tu culpa. Si no fueras tan evidente en tus salidas, no habría rumores. Evidente. Como si mi existencia fuera el problema. Esa noche, dormimos espalda con espalda. El colchón como un océano entre nosotros. Aún así, me quedé. Por los recuerdos, esa vez en la playa de Bogatel. Donde nos bañamos desnudos bajo la luna. Riendo como niños. Por las promesas, cuando gane. Iremos a Madrid. Viviremos abiertamente. Mentiras piadosas que me mantenían a flote. Pero el mar subía. Y yo me ahogaba en silencio. Las olas de Barcelona lamiendo mis heridas abiertas. Los meses pasaron en un borrón de eventos y silencios. Su popularidad crecía, encuestas lo ponían como favorito para concejal. Y yo me encogía. Un satélite orbitando su sol político. La ciudad. Con su energía vibrante. Me traicionaba, cada rainbow flag en el orgullo me recordaba lo que no tenía. Aguantaba. Y MLNG. HY sin. Porque el amor. En su forma más cruda. Es eso, una cadena que forjas tú mismo. Pero las cadenas se oxidan. Y una noche de tormenta. Cuando el relámpago iluminó el skyline como un juicio divino. Supe que el silencio no bastaba. El teléfono vibró, un mensaje de la periodista de antes. Tengo pruebas. ¿Quieres verlas? Dudé. El dedo temblando sobre la pantalla. Y entonces, abrí el archivo adjunto. El archivo era un vídeo granulado. Filmado con un móvil en un hotel de Madrid, Gabriel. Mi Gabriel. Enredado en sábanas blancas con una mujer de pelo rubio. Sus gemidos ahogados por la música de fondo. La fecha, 2 semanas atrás. Durante su viaje de trabajo. Lo vi 1. 2. 10 veces. El mundo reduciéndose a esa pantalla, su espalda arqueada. Sus manos en curvas ajenas. Una risa que yo no reconocía. El corazón se me detuvo. Luego latió con furia. Un tambor de guerra en mi pecho. Cerré el teléfono. Pero la imagen se clavó como astilla en la carne. Esa noche. Barcelona rugía con tormenta, viento aullando por las chimeneas del Eixample. Lluvia azotando las ventanas como lágrimas furiosas. Él llegó tarde. Empapado. Con olor a ozono y excusas. Tráfico infernal. Dijo. Quitándose la chaqueta. Lo miré desde el sofá. El vídeo ardiendo en mi bolsillo como una granada. Siéntate. Le dije. Mi voz un hilo de acero.
Obedeció. Confundido. Saqué el teléfono. Pulsé play. Sus ojos se abrieron. El color drenándose de su rostro como agua en un sumidero. Diego. Yo. Intentó tocarme. Pero me aparté como si quemara. ¿Estrategia? Escupí. ¿Esto es tu puta estrategia? El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el trueno que sacudió el edificio. Lloró primero. Sollozos ahogados que me revolvían el estómago. Luego. La verdad brotó como pus, se llama Laura. Es la hija de un donante clave. Pensé. Si me veía con ella. Calmaría a mi padre. Al partido. Solo una noche. Lo juro. Una noche. Como si eso borrara el puñal. El mundo se fracturó. Grité. Palabras que no sabía que tenía. Soy tu prometido. Joder. ¿Tu amante? ¿Y me cambias por un voto? Él se encogió. Balbuceando sobre presión. Sobre el bien mayor. Pero yo ya no escuchaba. El dolor era un tsunami, olas de traición que me arrastraban al fondo. Donde el aire escaseaba y el frío calaba hasta los huesos. Me levanté. Tambaleante. Y salí al balcón. La lluvia me golpeó como castigo. Empapándome hasta los huesos. Pero no dolía tanto como su mirada suplicante desde adentro. Allí. Bajo el diluvio. Toqué fondo. Lágrimas mezcladas con agua. Sollozos que el viento se llevaba. Pensé en mi vida, los años fingiendo sonrisas para cámaras. Las noches solo dibujando fantasmas. El amor que había vertido en él como vino en un vaso roto. ¿Quién era yo sin esto? Un diseñador fracasado en una ciudad que devora sueños. El abismo me llamó. Tentador. Pero una voz interna, quizás la de mi terapeuta. Quizás la de Lorca, susurró, sobrevive. Volví adentro. Empapado. ¿Roto? Él seguía allí. De rodillas. Perdóname. Imploró. No dije nada. Solo lo miré. Y en ese silencio. Algo en mí murió. Los días siguientes fueron un limbo gris. Como el cielo perpetuo sobre el Tibidabo. No lo eché, aún no. Pero nuestra convivencia era un campo minado. Él intentaba reconectar, desayunos con croissants del Forn de Sant Jaume. Roces accidentales en la cocina. Yo respondía con monosílabos. El corazón entumecido como carne congelada. Salía temprano al estudio. Perdía horas en el MACBA. Contemplando esculturas abstractas que reflejaban mi caos interior. Mis amigos notaron el cambio. Diego. Pareces un zombi. ¿Qué pasa? Les conté. En un bar del Born. Entre chupitos de orujo. La drag queen me abrazó, cariño. Córtalo de raíz. Mereces un amor que no te haga pedazos. Pero el corte no era fácil. Barcelona conspiraba contra mí, sus carteles por todas partes. Su voz en la radio recordándome lo que perdí. Una noche. Después de un mitin donde lo vi brillar bajo los focos de la Plaza Cataluña. Volví a casa y lo encontré con una botella de whisky. Los ojos rojos. La he cortado con Laura. Todo. ¿Por ti? ¿Mentira? ¿O eso intuía?
Pero el alcohol aflojó mi lengua, no es solo ella. Gabriel. Es todo. Me has usado como un traje a medida para tu carrera. ¿Cuándo me amaste de verdad? Silencio. Luego, te amo. Pero. Mi vida es esto. La política. Sin ella. Soy nada. Nada. La palabra me rompió el resto. Me encerré en el baño. Vomitando no solo el vino de la cena, sino años de sumisión. Al amanecer. Con el estómago vacío y la cabeza clara. Empaqué una maleta. Ropa. Mis dibujos. El anillo falso que tiré al fregadero como una maldición. Él despertó cuando cerraba la puerta. ¿Qué haces? Me voy. Dije. La voz firme por primera vez en meses. Lágrimas en sus ojos. Pero no lo suficiente para detenerme. Bajé las escaleras. El eco de sus súplicas persiguiéndome hasta la calle. Caminé sin rumbo por el barrio gótico. El sol naciente tiñendo las gárgolas de oro. Llamé a un amigo, necesito un sofá por unas noches. Él me recogió en taxi. Y en el trayecto. Vi un cartel nuestro, sonrientes. Falsos, rasgado por el viento. Era el fin. O el principio. Pero el dolor no cesaba, era un vacío que succionaba el aire. Dejando solo eco. Me instalé en su piso en Poblenou. Rodeado de lienzos a medio pintar y el rumor del mar. Lloré hasta quedarme seco. El cuerpo temblando como en fiebre. La noticia se filtró rápido, ruptura en la pareja de oro de la política barcelonesa. ¿Los medios especulaban infidelidad? ¿Presiones electorales? Y Gabriel. En una rueda de prensa. Mintió con maestría, es un periodo de reflexión. Seguimos queriéndonos. Mentira. Pero su voz en la TV me paralizaba. Un gancho en las entrañas. Evité las ramblas. Los lugares nuestros, el banco en el Parc de la Ciutadella donde nos besamos por primera vez. La playa donde prometió eternidad. El NAM se instaló. Una niebla que amortiguaba el mundo. Trabajaba por las noches. Diseños frenéticos que vendía una galería queer del Raval. Esto grita dolor auténtico. Dijo el curador. ¿Auténtico? Por primera vez. Mi arte era yo. No una sombra. Pero las noches eran peores, sueños donde lo perseguía. Donde su traición se repetía en loop infinito. Despertaba sudando. El corazón acelerado como un tren en la línea 4. Una semana después. Él apareció en mi puerta provisional. Flores en mano, rosas rojas. Cliché como su disculpa. Hablemos. Dudé. Pero el masoquismo ganó. En un café del Born. Bajo la sombra de la Basílica de Santa María. Revivimos el infierno. Fui un cobarde. Admitió. El miedo me comió vivo. Pero te necesito. Diego. Sin ti. La campaña se desmorona. Campaña. Siempre la campaña. No soy tu muleta. Respondí. Soy un hombre que merece ser amado. No usado. Se fue con la cabeza baja. Pero sus ojos prometían batalla. El abismo me tenía. Pero empecé a trepar. Terapia.
Caminatas por el Montjuïc al amanecer. Donde el viento limpiaba las heridas. Barcelona. Cruel y hermosa. Me recordaba, la vida continúa. Con o sin él. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la Feria de Gracia. Ni un escándalo a gritos en las páginas de La Vanguardia. Fue sutil. Como el crepúsculo tiñendo el cielo sobre la torre de Collserola, un momento donde el silencio se rompe y la verdad sale a flote. Cruda y liberadora. Llegó 2 semanas después de mi huida. En plena recta final de las elecciones. Gabriel me llamó a las 11 de la noche. Su voz quebrada por el agotamiento: necesito verte. Es importante. Dudé. El teléfono caliente en mi mano como un carbón. 1 hora. ¿Concede? En el mirador del Tibidabo. Subí en funicular. El traqueteo un eco de mi pulso acelerado. La ciudad se extendía abajo como un tapiz de luces titilantes. Indiferente a mi tormenta interna. Él esperaba junto a la cruz iluminada. Silueta contra el viento frío que sube de la Valvidrera. No flores esta vez. Solo él, ojeras profundas. El traje desaliñado. El pelo revuelto por dedos ansiosos. Diego. Dijo. Y su voz se rompió como cristal. Lo miré. El hombre que había sido mi todo reducido a esto, vulnerable. Humano. Hablamos poco al principio. El viento llevaba fragmentos de risas de parejas paseando. Recordándonos lo que no éramos. Luego. Él empezó: he estado revisando todo. Las mentiras. Las noches con Laura. Fue pánico. Mi padre me presionó. El partido me amenazó con vetarme si no normalizaba mi imagen. Pero eso no excusa nada. Te he destruido. Y lo sé. Sus palabras eran un torrente. Años de contención derramándose. Yo escuchaba. El corazón un nudo de ira y piedad. ¿Por qué ahora? Pregunté. Porque sin ti. Gane o pierda. Soy un vacío. La política es mi armadura. Pero tú eras mi corazón. El momento pivotal llegó cuando sacó un sobre arrugado: documentos de renuncia al partido. Una carta pública confesando su orientación. Nuestra historia real, no la farsa. Sino el amor crudo. Las traiciones. El dolor. Lo publicaré mañana. Pase lo que pase. No más máscaras. Si me quieres de vuelta. Seremos de verdad. Si no. Al menos seré libre. Sus ojos. Brillando con lágrimas contenidas. Me desafiaban. No era un gesto grandioso, era una rendición. Un hombre al borde del precipicio eligiendo saltar. Algo en mí se quebró, no de dolor, sino de alivio feroz. Me acerqué. No para abrazarlo, sino para enfrentarlo. No. Gabriel. No puedes comprarme con un sacrificio de última hora. Me has hecho callar. Fingir. Romperme en pedazos por tu ambición. ¿Amor? Esto no es amor, es posesión. Mi voz. Firme como el basalto de Montserrat. Lo golpeó. Él retrocedió. Él sobretemblando en su mano. Entonces, ¿qué quieres? Lo miré. La ciudad a nuestros pies como testigo. Quiero que elijas tú.
Sin mí como muleta. Sé gay. Sé político. Sé todo. Pero sin usarme. El silencio se extendió, roto solo por el zumbido de los cables del funicular lejano. Lágrimas rodaron por su rostro. Y por primera vez. No las sequé. Te amo. Susurró. Pero quizás demasiado tarde. Asentí. El peso levantándose de mis hombros como niebla disipada por el sol. Bajé solo. El funicular descendiendo hacia la ciudad que ahora sentía mía de nuevo. Al amanecer. Su carta salió: soy gay. Y he mentido por miedo. Mi prometido, Diego, merecía más. Escándalo en las redes. Dimisión del partido. Su carrera en ruinas. Pero él, por primera vez, era auténtico. Para mí, el clímax fue esa elección: rechazar la reconciliación fácil. Decir lo no dicho. No grité. No rompí nada, solo hablé. Y en ese acto, me liberé. Barcelona amaneció brillante. El mar lamiendo la costa como una promesa de nuevos comienzos. Los días post-clímax fueron un torbellino de consecuencias. Gabriel se retiró de la contienda. Su imagen pública hecha jirones, portadas de El País llamándolo el mártir del armario. Memes crueles en Twitter comparándolo con hipócritas pasados. Su padre lo desheredó en una llamada furiosa que oí de fondo en un mensaje de voz accidental. Su madre lloró en un mensaje de texto que él compartió conmigo, no por reconciliación, sino por cierre. Has destruido la familia, decía. Él respondió con silencio, mudándose a un piso modesto en Gracia. Solo con sus libros y demonios. Yo, meanwhile, florecí en el caos. La Galería del Raval organizó una expo de emergencia con mis dibujos, sombras de un amor político. La gente vino en masa, huir solidarios. Curiosos morbosos. Y vendí todo. Dinero real. Por primera vez. Suficiente para un estudio propio en el Born. Mis amigos celebraron con una noche en el Sala Apolo. Bailando hasta el alba. Cuerpos libres en la penumbra. Besé a un chico de ojos oscuros. No por rebote, sino por vida. Pero el eco de Gabriel persistía. Un susurro en las esquinas. Él pagó su precio: aislamiento. Amigos políticos lo abandonaron como ratas en un naufragio, donantes retiraron fondos. En una entrevista en TV3, admitió: perdí al amor de mi vida por miedo. Ahora, vivo con eso. Y HN. Palpable en su voz ronca. No lo contacté, aún no. Pero supe que sanaba a su modo, uniéndose a un grupo de apoyo LGTB en el Casal Lambda. Escribiendo columnas anónimas sobre la hipocresía política. Para mí, la curación era lenta. Como el goteo de una fuente en el Parc del Laberinto. Terapia semanal. Donde desentrañaba capas de autodesprecio: te quedaste porque creías que no merecías más. Ahora, lo hacía. Salí con el chico de ojos oscuros, Mark. Un profesor de arte. Cenas simples en tabernas del Born. Manos entrelazadas en las ramblas sin miedo. No era pasión devoradora como con Gabriel, sino ternura sólida. Como el ladrillo de Gaudí. Pero la cicatriz quedaba: dudas nocturnas. Sueños donde su traición se repetía. Barcelona. Testigo de todo.
Me consolaba con su ritmo, el claxon de Vespas en la diagonal. El aroma a pan recién horneado en la boquería. Vivía correcto. No ganando batallas épicas, sino existiendo, diseñando campañas para ONGs queer. Caminando playas al atardecer con Mark. Sintiendo el sol en la piel sin sombras. Gabriel reapareció meses después. En la expo de cierre. Delgado. Con barba incipiente. Me miró desde la puerta. Felicidades. Dijo. Señalando una pieza vendida, nuestro beso robado. Transformado en arte. Lo mereces. Asentí. Sin rencor. Tú también. ¿Sé tú? ¿Se fue? Y en ese adiós. Ambos sanamos un poco más. El año cerró con un invierno suave. De esos que Barcelona regala, niebla ligera sobre el puerto. Luces navideñas en el Passeig de Gracia que parpadean como esperanzas tardías. Mi vida se había recompuesto. No en un mosaico perfecto, sino en uno irregular. Con grietas que dejan pasar luz. El estudio en el Born bullía de proyectos, logos para una app de citas queer. Ilustraciones para un libro sobre identidades catalanas. Mark y yo éramos algo sólido, no eterno. Pero presente. Compartiendo vermuts en el Quimet y Quimet. Riendo de tonterías mientras el vino nos calienta las venas. Gabriel. En cambio, pagaba en cuotas. Su columna anónima en un blog progresista ganaba tracción, textos crudos sobre el precio de la doble vida. Leídos por miles en la ciudad que lo había idolatrado y escupido. Lo vi una vez. De lejos. En una manifestación por derechos trans en Plaza Universitat, gritando consignas con pasión renovada. Solo pero entero. Su padre nunca lo perdonó, rumores de testamento cambiado. Pero su madre lo visitaba en secreto. Trayendo empanadas de Girona como ofrenda tentativa. Y HN lo marcaba. En arrugas prematuras y ojos que buscaban redención. No en mí, había entendido eso. Sino en sí mismo. Yo no lo odiaba. El odio habría sido cadena, en cambio. Elegí compasión distante. Como el mar que lame las rocas sin destruirlas. En terapia. Procesamos el cierre, le diste todo. Diego. Ahora. Date a ti. Lo hice. Una noche. Solo en la playa de la Barceloneta. Tiré al agua el último boceto de él, su rostro. Sereno por fin. Las olas se lo llevaron. Y con él. El último peso. La ciudad. Siempre cambiante. Me devolvió el favor. Gané un premio local de diseño. Mi nombre en la vanguardia al lado de El Ex de Ruiz. Reí al leerlo, era pasado. No definición. Celebré con amigos en el Champagnet. Brindando con cava espumoso, por amores que enseñan a volar. Mark me besó allí. Público y sin miedo. Y el mundo no se derrumbó. El final no es un lazo atado, sino un hilo suelto que ondea al viento. Camino por las Ramblas una mañana de primavera. El sol filtrándose entre las hojas de los plátanos. Y me pregunto, ¿fue amor o lección? Ambas. Quizás. Gabriel vive ahora en las afueras. Planeando un podcast sobre política queer, redimiéndose a pedazos. Yo. En el corazón de Barcelona. Diseño futuros sin máscaras. Y en las noches quietas. Cuando el metro retumba lejano. Recuerdo su beso robado.
No con dolor, sino con gratitud. Porque en las grietas de lo roto crece la luz. ¿Valió la pena? Cada cicatriz dice que sí.